ทุกเวลานาทีของชีวิตมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งยามคับขันไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นที่พึ่งได้ดีกว่าบุญที่ทำไว้ดีแล้วเท่านั้นดังเช่นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาหนูน้อยเจฟฟรีย์คลาร์กี้วัย1 ขวบบุตรชายของคุณพ่อจอห์นคลาร์กี้และคุณแม่ชาลอนทักเกอร์ประสบอุบัติเหตุตกจากตึกสูง4 ชั้นของอาคารอพาร์ตเมนต์ร่างตกลงมากระแทกกับพื้นคอนกรีตอย่างแรงทำให้หนูน้อยเจฟฟรีย์ขาหักเลือดออกจากปากและร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดทรมานทันใดนั้นเองคุณพ่อจึงได้เรียกรถพยาบาลมารับไปรักษาโดยด่วน In January of this past year, he was with my husband, and it was purely an accident, but he fell from the 4th floor of an apartment building, and so basically fell 40 feet or 4 stories and hit the concrete below, and he was rushed to the hospital. And we weren't sure if he was going to make it. He had bleeding in his brain, he had bleeding in his lung, he had a broken leg and complications. He broke his jaw on both sides. The first night that it happened, the neurosurgeon, the brain surgeon, said they may have to operate on his brain because if the bleeding got worse, they were going to have to go in to stop the bleeding. And my husband asked the doctor, he said, well, what if it gets better? And the doctor said, no, there's no way it'll get better. We'll just be really glad if it doesn't get worse so that we won't have to operate. Pasa, who's a member of the temple, she takes care of my son Jeffrey. She's taken care of him since he was 2 months old, and he adores her. And I got on the phone with her and told her what happened. And she had all of the monks and the people that come to this temple praying for Jeffrey. She had a special statue in Thailand. And so the next day, when we met with the doctor to find out if they were going to have to operate on his brain, he said, I don't know how to explain this, but the bleeding got better, and we're definitely not going to have to operate. And he was still, he was pretty bad. He was in the intensive care unit for 10 days, and he was in the hospital for 12 days. But he's recovered miraculously, and it's a miracle. You look at him, and you'd never know that it happened. I mean, he came so close to death, and it's just like nothing happened. The only problem, his jaw, he may have to have surgery. There's so many things that could have happened that were so much worse considering the impact of that kind of fall on concrete. So I just feel very blessed and feel that people's meditation and prayers for him. หลังจากการถอดเฟือกหนูน้อยเจฟฟรีย์ก็สามารถเดินและวิ่งเล่นได้ตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและมีเหตุผลประการเดียวที่สามารถอธิบายถึงการหายป่วยอย่างอัศจรรย์นี้ได้ก็คืออานุภาพของบุญจากการสร้างพระธรรมกายประจำตัวเท่านั้น